Ok, peb tus tub zoo na, maiv lej number 2 Kevin, thov caw sawv saum sab thiab no. Okay, so, okay, question, I'll read it to you. Okay, Olivia. Ib mus txog 10, koj xav hais tias koj nquag npaum cas? How would you rate yourself 1 to 10? Yeah, 11 kiag. Es tsis tau sab kuv twb ua hauj lwm lawm, nej pw los kuv tseem ua hauj lwm tiag. Nej no tej back and body hurts. Mob luv laib nej mas, tham txij kuv los back. Peb tus nraug nab maiv lej number 2 Curtis. Okay. Okay, if you can choose to be a Hmong celebrity, who would you choose to be? If you could choose a Hmong celebrity, who would you choose? Is there one question? That's a good question. I'm nervous right now. Ua tsaug rau koj qhov lus nug. Yog kuv yog ib tug Hmoob celebrity, tom kuv xav ua Nuj Nplhaib, kuv xav mus rov mus cawm Ntxawm ntawm dab tsov los no, kuv yuav tuaj coj tau xwb. Koj xav coj nws los? Kuv thov txim na me kwv na, kuv xav ntshe koj dab tsov tuaj coj kuv tus ntxawm no tseem ib kav liam. Kav liam, zam txim na, zam txim no Nuj Nplhaib. Kuv lo lus teb li no xwb. Ces peb tus maiv lej number 3 yog Paj Nyiaj. Koj lo lus nug hais tias, yog vim li cas koj xav hais tias, vim li cas ho muaj nkauj laug thiab nraug laug ntau ua luaj li? Ua tsaug rau koj lo lus nug. Vim hais tias lub neej tsis tsheej, tsis tsheej haj, niam txiv tsis sib haum thiaj li ua nkauj laug los. Nkauj laug, vim tias peb txwv txaiv tiag ces lawv tias yus txwv txaiv ces yus tau paiv no na. So kuv tseem yog 23 xyoo xwb, tseem hluas hluas na, tseem tsis tau yog nkauj laug. Ces peb tus niam nkauj ntsuab maiv lej number 4 yog Jessica. Tam hnub no tag peb mus xeem nkauj nab nraug ntsuab. Koj lo lus nug hais tias, 50 xyoo tom ntej no koj pom koj tus kheej yuav ua dab tsi? Haib heev, thaum pib xwb tau ib xyoos tseem tsis tau haib hos, tab sis no tsis kuv xav tab sis pib kuv xav. 50 xyoo tom ntej no kuv yuav muaj khaub ncaws haib heev thiab kuv yog ib tug neeg txawj lub npe heev. Yog tias nej tuaj nrog kuv hais laj ces kuv yuav hu nkauj rau nej mloog na, tuaj nrog kuv hais laj tau Facebook Jessica Pug. Tsis tsuag na, tuaj saib kuv na. Tuaj saib kuv na. Peb tus niam Nkauj Ntsuab, number 5 yog Hnub Ci. Ok, koj tau nug hais tias yog koj pom dab koj yuav li cas? Oh my God, it's too perfect. Mom, you know the answer. Qhov no mas nyuaj tsis tau pom dua. Paub yuav ua cas los. Pom ces hu koob os. Txawm txaj los txaj, txawm txaj los txaj tsis paub cas, ces mas ua me qho kuv, npaj nyiaj ua me qho kuv. Peb tus tub hnub no, maiv lej number 6, Koob. Lawv yog li koob tiag tiag li os. No, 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 ok. Koj lus nug yog hais tias koj yuav pab peb haiv neeg Hmoob li cas? Wow, making more babies. Kuv tsis paub tham. Peb Hmoob no peb xaiv khoom heev dhau, peb tsis paub xaiv dab tsi kiag, hais ib qho lus ib tug yuav ib qho tshiab, ib tug hais ib qho ntawd ces tus ntawd yuav khoom tshiab, tsis paub yuav pab li cas dhau. Tsis paub pab li cas, nej ua nej ua nej xwb. Ok, peb tus tub ntawm no, number 7, Brian. I got a serious one. You can make it funny. Yeah, you make it. Still got to reproduce in there. Lawv pab haiv neeg Hmoob lawv tsis pab li cas, yus tsuas pab kom yus txhob tu Hmoob, txhob tu Hmoob. Ok, koj lus nug hais tias yog koj pom ib tug tuab neeg pw hauv av, koj yuav ua li cas? If you saw a person lying on the floor, what would you do? Huh? What is this? Howdy. Well, ob peb hnub no kuv khav nkees thiab kuv twb ntshe kuv yuav mus pw lawm. Yog tias lawv tuag kuv mam pw kuv tus kheej, tab sis lawv tseem, if they're still alive, then maybe I'll just meditate and talk to them for a bit. Yeah, I don't know. But yeah, I've been pretty tired. Ok, peb tus tub nraug no, maiv lej number 8 yog Wayne. Ok, koj lus nug yog ib yam dab tsi uas koj yuav nqa mus ua hauv Hmoob ua noj? What is one thing you would bring to a Hmoob? Oh. Okay, what is one thing you would bring to a Hmoob Jingle Bell? Ib yam dab tsi koj yuav nqa mus hauv Hmoob ua noj? Kuv qhia kuv hais tias yog yus pais ua noj pem lawv tsev, yus tsis nij nqa dej haus ua li Pepsi los txuas Dr Pepper los 7 Up tsi ne. sis tshua zaus kuv pais kuv tsis nqa tsi li. Kuv nqa kuv keej xwb. Ok, peb ib tug niam nkauj ntsuab maiv lej number 9 yog Nina. Koj lo lus nug hais tias koj xav li cas peb cov Hmoob, peb cov me nyuam Hmoob thiaj tsis txawj hais lus Hmoob lawm? Why do you think our Hmong children do not know anymore? Ua tsaug rau koj lo lus nug na. Kuv pom vim qhov no ntag. Ok. So, kuv xav mas yog tos uas me nyuam Hmoob, peb cov me nyuam Hmoob uas tsis txawj hais lus Hmoob tam sim no na, vim rau qhov hais tias lawv muaj xov tooj no dhau lawm thiab lawv nyiam saib nam, lawv tsis saib nam Hmoob li lawm. Tsis li peb cov thaum uas peb saib nam Hmoob thiab peb saib nkauj Hmoob thiab tej ntawd ces peb kawm lus Hmoob ntawm cov ntawd thiab peb nco peb niam peb txiv txuas lus thiab ces li ntawd tiam sis tam sim no peb cov me nyuam Hmoob lawv tsis muaj ntawd ne ces thiaj li zoo ntawd mos. Peb tus tub nraug nab, maiv lej number 6 yog Teej. Nws pw lawm, muaj babysit lawm, zoo lawm. Koj lo lus nug hais tias thaum koj tsis muaj dab tsi ua koj nyiam ua dab tsi? What do you like to do in your free time? Kuv twb hais tias muaj me tub me nyuam thiab poj niam los mus hauj lwm thiab me nyuam los quaj ntsoog qees, kuv muaj dab tsi ua na, kawg zov me nyuam xwb las. Zov me nyuam tas ces ua zaub ua mov rau koj noj xwb tiag. Poj niam mus hauj lwm yus cia ua zaub ua mov tos xwb tiag, kuv tus no na tsis muaj dab tsi ua li os. Kuv tias ua rau koj noj na. Peb tus niam nkauj ntsuab maiv lej number 11 yog Angel. Ok. Koj lo lus nug hais tias yog tias koj tau yog ib tug tsiaj koj yuav yog dab tsi? Tam sim no kuv twb yog ib tug street rat lawm ces rov qab los yog street rat xwb mos. Yeah. Koj xav ua nas xwb. Ua nas xwb. Tej me tsis nas, kuv tsis yog tej me txob.